Kardom, ili runing tikathar ini ada pabirta Anton pen. Phongner kep ke chok Karbi Anglong Women Justice Forum KAWJF Bokajan District Committee atum mahang ke thegani katalon po. Lakhain kera phonilip MEC constituency ke parlo choki hola marjong klapalong pini ni phain kera tro pai achiklo surihini ra kera pho arni Phongner kep ke chok Karbi Anglong Women Justice Forum KAWJF Bokajan District Committee mahang ke thegani katalon. Karbi Anglong Women Justice Forum KAWJF Bokajan District Committee atumpen patur pi ponsi ara porphaisir kep malompen KAWJF alama pangjar pono porphai kep malompen marjong club malompen armu chijing pangcheng ponsi New Market Bogian along an palidamlo bangso maelong luma hosarpo molenteron social worker Karbi Student Association pen disoiteron jutu phokon AJYCP Boson Rong Pardiopani College Principal Penchenglo Lapen Karbi Anglong Women Justice Forum Central Committee Lapen Karbi Anglong Women Justice Forum KAWJF Bokajan District Committee Penchenglo Pinangan Organization atum chitong dun Bangso Mailong Inglong Pen Borlangso Sarihuti Panjan Langso Mepi Hanjang Langso Silonijan Balipathar Lapen Pinangan Armu Mati Bang Pharoke Thamso se Armu Chingrum Pon Pensi Mai Mason Pen Pachon Pononglo Nilipen Philip Tiso Karbi Anglong News Karbi Anglong Women Justice Forum Mingkan Nerkep Amahang Ketek Ani Ketalon Badak Bokajan District Sai hem mate aklap along nilitum kacetong mate kachingrum alam the kelatlo 2017 pen amahang pathek pen non an ningkaner kep lenglo labang so ang bong lab ningkaner kep artang bong nilitum kopima ke claim kopima ke dam lake nilitum nang kithan thedek seta nang litum social media long mate press meet along penang litum theglong bom lo nilitum nang chithan thedak sita nang litum chini lo la sepini la bangso amahang thek ketalon long lake Karbi Anglong arat atum nang kacheto du nang kacherap du nang theklo pusinili Karbi Anglong Central Committee hin pen nang rat aphan kachuru pajireglo kanang tum pipi asai deng pon lo mai do pini la pini nilitum asai ke deng pon padap at bagi alom nilitum alama pangjar lo nilitum alama pangjar det pen nilitum ladak marjong club pen pangcheng ponsi bogijan sarialian peace rally dam lo hadak pen ako nang chirun chulo ladak marjong club alongan la so pen adha ghonta mate 1 ghonta bak apor nilitum sang lo kelak keleng ajoine la sang det pen api nilitum ako 1 baji pen along public meeting pangcheng pon lo kenal tum ku pipi la bangso mei do un honang tum chingki chitan pon bang ke mai do una ho nilitum kachingki kachethan ke lalo Karbi Anglong arlo angkang pi soarlo tumapan kachenek kaholo soarlo tumakisung ake boy labang suk kachini pen ajok sinilitum labang so song amahang patheklo la pen ke dam tang ason ke klem ason dak taksi non ke wang gilang ani anda nilitum la puson si arjap hiji ponat masorlo tumakisung la ke nilitum na hok stame atok ano si kanilitum paleji la pen chirap dumji la so alam si nilitum pini labang so ame along nilitum chetan chipare ponno kenal tum la non project future planning bang pipi la nang tum klem pon ji bang ke nilitum non project a future planning mate ka chisik mek ke lalo non kedam tang bumol momin kaning jelam aputhak la penako 6 schedule area along arlo long ang tan pen kiwang amuni ratum Karbi aso phan nang ke dong thep nang ke chenek nang ke lang rem labang so aputhak nilitum thetan pen nilitum protest padoji pusinilitum chingwai pon bom Central Committee pen setala bang atarik arni abang nilitum hot helang mo hot loplo tangte ako nalitum pensi puthot pachini thupo pini bang so melong kana nat pensi lumahusar pu mo da luhi nang chitong don la
pini labang so amay along nilitum kachopa vekke DC mate district commissioner phansi nilitum chophalo chief guest hisab tebon sita alang li government amunit penakte matijo alang li emergency kurani meeting namnang kok pumamasi alang li bangwang unedet lo labang solar nilitum alang guest of chief guest ke hok pon lake molen teron langne alang li active social worker alang li ke claim ke dam la anso se arna mahir jume papidulo nang alang li panchuro lo la penpur wang tu pajiro lapan area pen AJYCP pu a president alang li G2 dada alang li ta asai chiri tikang bupen penang asai do alang li ke claim la hai chiri tikang bupen alang li apor nang chipi dun pen ladak nang chetong dun pot alang li panta kero pajiro KSA Lamding Road pen de soiteron alang li ta asai chiri bup na ladak nang chetong dun pot alang li panta ke churo pajiro Bangon bak doji ni la pini mai long bang ka. pini amay long bang paro ke thom dokai jibon mane ke bang bolang supenda dolo panjan pendolo apar diopani pendolo koilamati pendolo hidi sangti hidi pendolo anam langpi pendolo rongagora pendadolo la pendilaujan pendadolo Tanala tuma song bang kela or kar banglong west kar banglong pan east kar banglong tanala tum along 10 constituency tanala tum sub branch ke seng tang do manila do et ateng lo no hamrenan le chobla hamrenan le loklo te mane complete ko duarbag laputa duarbaguri le la apu west ne tu hamren le la lapuan le loklon te mane pura complete ko moneli tum target bom lo laba Dipu Harelal Bostialo Karbia tumalong lialong kichi kibia so tum kido thiba tumaphan chiterek nang jipu cherok tok karbia tum kipachini chiklo jon trok chok dara pheta chiterek redat Dipu Revenue Circle Office ke parlo Dipu rong sopia dung het Harelal Bostialo alteronatum longle pata do kokta kichi so tum mia safikal reheman pen adonatum pata avipin penta do thiplo Lason thak thaksi APS Olsia Maipu IAS retire Jai Kathar along le along ta inut Babul Chakrabarti abang long le kachirai det jiaphan kabor ilo Laso along le along cherok tok kar biatum pen kidam tang thang thang ni phai trok arni adimalong an humri tamsi nujok somponlo lapen pravjin pen dakpen kachiterek jiaphan so dakpen pachini tikanglo Pai ni phai ingkoi rapho arni anke chiklo jon trok chok data phit pherang ke bitung atumpen kelang charia sai deng ponthulo bonta la hai ke che so tum ka chiterek jikali longli kachirai de chia phat sai deng ponthurong lo pinpur me kar biang long pgr vijara long lia long ke ang tan pen kewang ke che ke bia so tum a pharo asuri adonan dolo Tangte dak di purong supia long idon doni kiche so tum longle pata avideta ko anya ningkan penlone hem chikim si do bor idet aphan anta chotharle protect thedat pulote adon pharo mate suri hem to na tama phan ko son si katharle ponthek popusi cherok tok karbiara ta tumpen che than pon renti Dolamara Cultural Hall along large site Multi-Purpose Cooperative Society Limited Annual General Meeting Kipamanpo. Lason si pai ni phainkora phorni la khainkora trokdwar bagri constituency alo Dolamara Cultural Hall along large size Multi-Purpose Cooperative Society Limited meeting ki pedo ponalong kachatong dun lake VDC member John Kathar Daniel Terang Dolamara Lems chairman Hundor Phangchu secretary Ranjan Teron FPO CEO Ruptali Phangchupi accountant Langmir Sotok BP Lapen shareholder Raduman Chitongdun Lapen Dolamara Lems chairman Hundor Phangchupen Nagapachini Tunatenke Nilitum Dak Lems pen moa pipur ki moa phanpora Nilitum lichi mati lisuarong kiron pon pedolo Lapen shareholder Radum an penching waisi none prang an ki claim ki mesen jiaphan Lapen Lems asa hempen Halloween arong atuma phan rongarlu an sang pon jiaphan non
จิงไว้มาติโมจิงไว้ปอนบอมปุบสินางทันดุละเป็นกิดำตังอันนี้สังตังติบหายหุยกระจุอันดุนปุอาลัมกีอาหอกลีละเป็นนิลิตุมเลียมสลัมกีรองอโซตุมาพัดอาร์จูโลเตอาหอกลัมนางทันดุนเทกปุละเป็นปีนี้ AGM กระจิงไว้อาตุมตามเมเซนเป็นประจุดปนปุสิเลียมเชอร์แมนฮอนดอร์พังจูเป็นนางทันดุกระจิรังอาเป็นรัชนินทีรีพอร์ตการบิงโนนิวส์ Dolamara cultural whole long itum si nikani sek pen cooperative society lems hin pen AGM padupon ame pini kan ni pon lo si nitum non kiju da por andang dengan lo la si nitum mesen me pen si pachun pon lo nitum jing pini bang la lo nitum non ke bang jan sabe rat phan an se akimi kiklemi pon je phan se nitum jingwai jingsai padu pon lo la pen nitum pini la shareholder mate la nitum long ma isi apot kimu pho phan na pen kimatha pon pen nitum lisu rong pen inut pen ni rong ki ron pon sami nitum gideng pon do Dalam tangan ni dalam rangka ini sampai dosa cuaca langsung apa yang ini langsung apa la sola man ke hokali athe mani tum hok helam ke ni tum ki phire da be ki matha da be la se rat tum pen sen me ni tum chi thandak lo no hok ta me la pen rat tum handa me jongsi dukok pade nang tum rat phan le ar ju ta me nang tum hok lam long ji la se la sola man ke hokali ini asal aja lekite projek kita jalan ini kami kasih support dan la lo la se aponang le de ni tum la so sa thak son dang thak si kideng poye phana ni tum si sik pon do lo malah itu mungkin projek pun mungkin ada opsi sedang siksang jadi nak orang pun aham sistem minta sang orang pun bukan oh la so putha ga hok lo kidam tang apor ni tum kiklem kidam kali pot kalang po ni tum han poisa chandet lai dang ni tum han baklang duko ka join ni tum rong ki pon je phan bang non ki ba pen ke pon pelo busin tum committee ma de beauty a hin pen ke chi parai pon ang kok lo thima ni tum claim clipina kamben sigi claim nang pu pot la pen mo phi ta me la son ki dokok baka dokok na pu che matha join ni sin tum rong e pon pelo busi beauty tum pen ka chingwai ke pa du pon kok lo hok ke taksi depan lagi lah semua kita orang taksi depan lagi yang ada teman kerja pun kan kalau teman ini dah kepila aku ni teman orang jalan saya pergi la lo non chiklo jon non ki bang bang ken ni tum dak office along pensi anutin da nang pa chen ni phan si tum chingwai pon pa do lo la pen non la so jong si aw ga rong pon thunang lang pulote rong asor tum pen ba ke thi ding tum pen isi kechitok dia mata isi hakhi la so ave pute tum pon bedar po bala so do pula te an pen sine tum rong pa so mane an ki pali phan bor i thu bo Jaipong Selawar Sikari ing tiarong pathua klamalong karbi kur searching room mai KKCA pen chithan timo majaime kidengpo sonsi Jaipong Selawar aha waralong karbi nim rokom ke pangtang ponji aphan pura pinang an arni pen chisik chedang pondo la solo karbi akhai adhorom koson pen sike pangtang ponang jima pu Jaipong Selawar aha war pen mai phu bikrom tisu kongchun bang Premson inti angbong chithan timo majai mek Selawar Sikari ing tiarong pathua klamalong peman ponsi karbi kuru searching room mai KKC amai phudhon sing teron mati teron pongsi lapen guru Powelson tisu kongchun bang atuma phan alhia mana peng pen chopha pangjang pondo lasi laso long guru Powelson tisu pen karbi kuru sar atuma phan kosonsi karkli phijo ahot claim dam ponang jima pualam the patha guru saratum phan than pare dikangsi aphi thu guru saratum kido ke thak a hem sitami tong sikot pen nang chirap nang chitu dun ji pusi lam chak chipitika mesen met pen bang so jai mek pechun po tangti KKCA guru Powelson tisop herang ke theng nukaning ji ponaram thile ang ton pen arju ponsina phuloni pen arun indikator carbing no news Jadi tu ajak dingku ya pi poteng aja. KKC
hawaramai keseng lata ni tum tiri pipensi wanglo KKC salawar jaipong hawaramai ini seng ponong lo bang hokkap so se akuru sara tum jak cetong lo bang so salawar hawaramai keseng pon ke sige ningarong pik dak kuru sara tum kacing thang adorson mate aperi pencenglok bongchin bongkrok kacewan anam ani kitu tam ate kaduk awe sapong prom kang thum mala bangso kang thur pon abange mipik keceng gandak mai nanga cari pon ake hai KKCA salawar jaipong hawaramai amai pu Samson kiso ake hai si mai pu cari pon lo bela so komiti abangke kaduk awe ladak hawaramai tum pensi na pathani na sedani li ipu dami mane ni tum tiri pipen bangke pini asona hawaramai ke sengelong bangke nanga cetong dun dupik ini tu manteng ke the alhisar poson ni tum sara dhonsing taran pongsi KKC mai pu an part ame dun mai pu akha sa rajan be lapen KKC inglong kiri hawaramai amai pu lihin rimbang lapen active member akha babu singh taran an part tame KKC langpher hawaramai pen tame sonjay tiso lapen akuru sar kulak sar bidi sar tumben chenglok an part tame KKC dorduli hawaramai pen Muhesor tiso Saihem Chunbang Monsing Timung an pors tame KKC dikrong hawaramai pen tame akong Chunbang alang li ke lama kuru lo stafong nim kuru lo alang li tanach ton lo pen itung active members on lo weakness teron central committee long an pors tame ni tum mona chetong nun pen an hawar pini hapu pen tame wang lo sini tum ningarong lo je karbia nim rokom karli kapijo arona tang setame sining pirthi adang along pache thang nang ji an par tame kuru sar hem tun non eprang ge bang jilang along bang ka hawar tin arong tin long ki kim kerang pon pen hithi arui bang sapong porom puthi klar et klar jir pen kacha than ga chimung poi phasi pini tum che than phan lo la pen pini KKC tiri pia mai phu pen si la ka do ave kuru sar atum han bangke deng pon lo pini bana bangke nitum cepar lo pon lo je ngoi prang ke bang jilang karkli ka fejo kisung ke boy pima mi joy ke ason anstame nitum celang cilu pon mompo thekan lamlun cepa choy pon po la pen aningkan bang setame dak ningkan isek pen phong hange thegar ni tame lang tum citalon pon ji apanda pini than chimung pon lo la pen constitution ateng pen lang tum KKC arona lu ateng pen ka fulu pon ji phanse alang tum han ni tum bidi se chithan pon lo sini ri pui bangke salawar jaipong hawar tame mesen pen klaru dak nang gedeng kami sen kang thum kang pen chenglok dak rong asar long riasa katu we dak penan nim rokom ke thega tum dopik na se alang tum hantala puson karbia nim rokom karti ka phiyo honghari animaron kapang tang pon thek mate kapang chu pon thek apot se alang tum phaninga tong pe ni tum ti pe hin pen chorolo tangtela ke do kurusar tum ke do hem kimrang pipon pu ang lihit ben ke chak men tu pen si pangcheng pon da ni tum non hai ke si budget estimate ni tum nai mati di nasi ni tum KKC pen bangke la non part number 16 September nang lilo so ani da ni tum penan cross damji nasi la hai padanan tum chisik bom la 16 September kisini tum bang pen pon post la non cek ahem jongsi pina di lom cikim lo potang ke ni tu la 16 September aprang setame tinga bangke ban thomo ban kino setame bapena ba male nai postame rang tu nai potan ni tu na na pijak pola lo la pen isi lam la pen si la kurusar tum han la non pini bang pokel tutong han bangke piri la poho genji thana pe la bangke ni tum la 16 September si rada thengno ate ran hong jai long rom kon po la pen hala ke dam tang la ron barim ting rum mai ku sa tum nang tong lagi ning che thelo athema karbiaron bari matum ba itum honghari akuru sar tum ke adon tin si hemana mdu watenglo kachor pisame thek rep atum si ke ong jasemet ke thek the bang ke kisuman ding nge deng yaru lapen kakri lapen isi bang ke dotulang hala hunikanti arenta hunipi lape huniso atum bang ke arong tin mai thejami ta setala peng karkli bari the karkli rit lapen rong burbar kekem ahoy mai lapen abura krem ke sai kene duk piga posi nona mat miri bitalong na teng patangte bangsuri phone ku sarli elo kisipu asinon yongsi asama chief minister Dr. Himanta Biswa Sharma anparna Dr. Kuliram Longhang atuma phan chingki chingwai dam pen ni tum KKC amai pestame du ulang pute kwan chi duma ni tum aphainang le tum chingki je thanam po pedeng pondel je pani tum chuni pon po tanon mat piniamat
ni tum long nang ke tang ana bang ke ni tum amunisi pidun ting ne dek tu bang ke abili ni tum long an ko an ma ke do ni tum pidun lap lo la pen deng lap lo ni tum ni ha na dong si dolang ko ten ko deng oh dong se tu ulang pote ni tum alang tum hon lang pon poje kosona ke thek bang di kosona ke thek lo a hoka ha ke thek ma mate suri ke ba ke thek ma di la solam bang do ko lo si la bang ke mo por arni ni tum ke thek ding ba ching wai po la pe la ke la so che pari deng bang ke si pen kali a hok lo ni tum kru sara mai pen si arni siang ko bang ke ning je de lo nem tum pho ma hai ni tum che salam lo penan kru sara fa ni tum a phai chiri lo sita a phi bang ke ka anu ka prek tum che pa hem phulo ko ma si ha tum si tum ta khom ko la ke no la pu dak ke seng ve ke tum da lam ke ni